Rama Valayden ki vinn fer le deplasman pou asiste lanket de sa trwa dimoun ki finn interpele la. Met, enn presizion dabor, finn ouver lantre pou Rogue and Vagabond ouswa Misbehaving in Public? Non, se pe badine. Seki rogue, se Jugnauth. Seki vagabon, se Jugnauth. Se bann dimoun ki manifeste, pena nanye de rogue and vagabond. Se inn trouv enn sarz pou tatwe lor dimoun. Sa sarz la, nou pou kas li. Pena okenn, mo pa tousel kom avoka, hein, bizin imazine, nou ena 17 avoka, e nou pran diferan kominote, diferan relizion, diferan dimoun ki vini, parski zot tou krwar dan sa lalit ki pe amene par Mouvman Later, Rann Nou Later, ki pe amene par bann kamarad ki reprezante par kamarad Kanak Sabi e nou kamarad Arekiom, e nou bien solider. Me sa, les mo dir, nou ena zis de lalwa ki rezimant dimoun an piblik, setadir manifestasion. Nou ena Public Gathering Act e le Code pénal. Se mwa ki koumans fer manifestasion anba 12. Se parski sa de lalwa la, devan parlman osi, mem ena parlman, ena manifestasion. Se parski Angle inn desid pou definir lasosiasion ki pa plis ki 12 dimoun. Li ena enn kote biblik ladan. Enn kote biblik ladan ki amenn sa nonb de personn la. Me zordi, inn fer tou dan lape. Zot inn dir, zot pa pe pran par sirpriz, inn dir pou fer enn manifestasion pasifik, inn fer enn manifestasion pasifik, me sertin polisie, enn ti pwagne, inn azir kouma bann mersener pe travay. Nou ena fim la, e donk ki kalite aksion nou pou pran? De kalite aksion. Enn kalite aksion, se ki kan nou pou donn deklarasion, enn deziem o sivil kont bann polisie ki depas zot kad, seki finn ena. Ena semiz inn perdi, ena britalite fizik finn arive, ena harassment moral, inn fer tousala kont tou. Me seki bizin pli inportan, seki mwa mo tir sapo, se sa kote ki napa per, sa kote ki bizin pa per, sa kote ki pou kontign fer lalit la, inport seki arive, tom kot kote, sot kot sote, pil kot pile, later la pou bizin gagne dan Redwi Triangle. Sa pena zez ditou. Mintnan, sela, mo ena enn panse, nou tou ena enn panse spesial pou nou kamarad e nou frer, nou kamarad Big Boy, mo apel li mwa toultan, e ki la, li aktielman, li dan lopital Wellkin. E nou pe, kifer Wellkin? Se pa Wellkin par swa, se manier inn fer, nou bizin per, bizin pran prekosion. Se pou sa ki li Wellkin. Li pa Wellkin parski X, Y, Z. Se pou sa ki nou demann Wellkin, e nou fek dimande, la kamarad Kanak Sabi prezan, fek dimande ki tir lapolis ki ti ena dan so, setadir pre kot so lasam, ki li pe gagn bann premie ed. E donk, nou pou swiv sa de pre, bann kamarad avoka pou zwenn ansam avek, se nou servis reteni par lasosiasion, nou pou zwenn ansam, e apartir la, nou pou gete ki lamars a swiv. Donk, mwa, mo redir, viv lalit, e bizin pa per, bizin pa per ditou, me selman bizin met an gard sa gouvernman la. Parski seki li pe fer, tou manifestasion ki pou fer zordi, li pou aret dimoun. E donk sa danzere pou lademokrasi, liberte. Viv lalit, viv le konba, viv laverite. Nou la pou lite kont tout form d'inzistis. Mersi. Donk, la pou ler, le trwa personn ki prezan isi la, donk, pe les zot ale, eski zot pou... Non, pa pe les zot ale. Wi. Nou insiste pou ki zot ale. Wi. Nou montre ki sa deklarasion ki'nn fer, sa OB entry la, non, OB entry la, nek ena pran ou fim, dimann lapolis OB entry la, konpar seki ena dan ou fim ou mem inn filme avek OB entry pou trouv le mensonge au pluriel. Sinp sa. Sinp, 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 sa pena. Mwa, mo ti a kontan osi ki zot dir nou vinn lakour demin, nou ti pou inform DPP. Dayer, mo pou vinn toutswit o biro DPP pou rakont le fil des événements, e le fil des événements pou donn nou rezon ki siporte par zot fim, par tou dimoun ki'nn trouve, e siporte osi par bann foto ki nou ena an nou posesion. E ena nou kamarad isi ki'nn invite, nou ena deziem ki'nn tir enn semiz lor enn dimoun ek so santimantal, kote santimantal, nou ena enn seri. Me dan enn konferans de pres, nou pou rant an detay, avek apre ki nou'nn konserte ant nou, biensir, Kanak Sabi, nou pou fer li. E mo tir sapo a Kanak Sabi ki toultan enn gran, enn bon tig. Ale, ale. Mersi. Mersi. Mersi boukou. Donk, voilà, c'était la déclaration de Maître Rama Valayden et les trois. Mersi, mersi. Direk. E le trwa sispe ki ti finn interpele enn tipe pli to a Côte d'Or set apremidi. Donk, lapolis pe les le trwa sispe ale. Toudmem, zot pou bizin res a la dispozision de lapolis pou laswit de sa lanket la. Donk, linformasion a retenir, le trwa sispe ki ti a linteryer de la CID de Moka, donk, otorize a partir, me toudmem, zot pou bizin res a la dispozision de lapolis. Nou rapel tou bann internot ki pe swiv nou, ti ena enn katriem dimoun ki ti interpele dan sa kes la, a savwar misie Rajen Narsinghen. Donk, li aktielman admi a lopital Wellkin apre ki li finn indik o polisie ki li pa pe santi li bien. Donk, li touzour admet a lopital de Wellkin. E donk, vwala, le trwa sispe ki ti isi, donk otorize a partir, me toutfwa, zot pou bizin res a la dispozision de lapolis pou laswit de zot interogatwar. Donk, mersi zot finn swiv nou lor sa direk la depi set apremidi, nou ti a Côte d'Or, kot le mouvman Rann Nou Later, donk, ti tenir enn manifestasion pasifik, donk, pou exprim zot lopinion par rapor a la desizion di gouvernman pou relokaliz le sant kiltirel tamoul de Réduit a Côte d'Or. Donk, kat parmi sa bann manifestan la finn interpele par lapolis ek zot finn et otorize a partir a laswit de zot enn premie version ki zot finn donn lapolis e zot pou bizin res a la dispozision dez anketer pou laswit de zot lanket. Donk, vwala, mersi zot finn swiv nou lor sa direk la. Sete Kevish Luximon pou defimedia.info. E a la realizasion de se zimaz, mo ena mo koleg Yadav Madan. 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 Madan.